Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya eggúa onorálla bóliyeré becá-becí kimoti hádis córif loiyeré házir óigiyoi. Ze hádis córiffór mazé Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallame hoódde, eén dhoóñr-dhoóñr háñttan ham asé, ze háñttan ham, háñttan guná ze manúiccúaye goríbou, manúic íba duniyai ar ahérator mazé hálak óibou hoódde, nauzubillahi min zalik. Ó báiyain ókkol, añáráttu zana foribó né noforibó e háñttan gunár ham, iín ki ham? Aiyó tóile vidiyo cúru gorír. Vidiyo cúru goríbar agottu onoráre gura mikká ekkán rikúes, deikkó né, yátuku subscribe gorí diya, eggúa subscribe gorí rakíba, ar oinno-oinno muúmin báiyaindóre share gorí diba, tuñí ódde boi táki sófor báki boni faro fán. Tóile aiyó vidiyore cúru gorí. E hádissúa Sóhi Buhári Córifor mazé aiccé dé, 6857 lombor hádis. Hádis lombor. E hádissúa rowayat goijjé dé Abu Huraira rodiyallahu anhu. Hózorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, háñttan endilla dhoóñr-dhoóñr gunár ham asé, ze hammún goillé manúic, insán zati hálak ó duniyai ar ahératot. Iín ki ham? Sáhabaye keram ajmain rodiyallahu anhum, tará aros gorédde, "Ya Rosulullah, iín ki ham?" Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoódde, e háñttan ham iín. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allar sáte córik gorá. Allar sáte córik gorá. Fuaye Malaysiattú nodilé hái nofaijjúm, Indonesiattú nodilé soli nofaittám, endilla Alla baade zehón uggúa Alla banaiyé dé mohúlukor uzu acá gorón, yían óilde Allar sáte córik gorá. Endilla dui lombóror mazé jadu gorá. Añárar cómazor mazé iín beggún faa za. Ó báiyain ókkol, bicí zoruri vidiyo. Endilla nahók honó uggúa insánoré kotól gorá. Endilla cút ká. Cút, añára bátor mazé nun hái dé yáttu bicí háir ehón cút. Aññí onoráre dahá diyum. Yá baade etimor mal há, zattú duniyar mazé woli nái, endilla uggúa miskin woli nái dé etim, zaré hoó etimor mal hoón. Endilla zongóttun fitfiraiyeré aái zongói. Zongóttun fitfirai larár moidanottún, lará óiye dé dinot mazé, lará pec aiccé dé zagat mazé, fitfiraiyeré ítara goróggua lará iín hoiyeré firi aái zongói, yián óilde ekkán hálakiyotot, ene zibá duniyai ar ahérator mazé hálak óibo, e maincór bútore góle de yián ekkán ham, ziyán fura zatir muúntun añára onorálla bóliyeré becá-becí zoruri óiye. Endilla honó uggúa maiyafua, pakdaman maiyafua, maiyafua asóle gom, endilla uggúa maiyafuaye ene burai goijjé buli hoi toómot lagon, góba sára. E háñttan ham iín ze manúiccúaye goríbou, íte duniyai ar ahérator mazé hálak óibo, Allar Rosule hoódde. Aiyó báiyain ókkol, añára ekkená gorí aró yiánoré cúndor gorí kúlasa gorí hoitó gilé, Allar sáte córik gorá yián cómazor mazé 90% maincóttu asé. Báiwa noóito bóliyeré mori gílam bói. Tuáñr báiye hábar de né Allaye hábar de, ó bái? Tuñí duniyar mazé ar ahérator mazé hálak óila diya. Étolla duniyar mazé Alla baade honíkka hábai nofaré, mari nofaré. Endilla ze maincór bútore, ene honó uggúa maincé hábai faré, luwai faré, gorí faré, endilla zar bútore asé, manúic íba hálak óigiyoi, manúic íba yó córik goijjé Allar sáte, endilla búza zaibou, mor báiyain ókkol. Ek lombor giyé. Dui lomboror mazé jadu gorá, cómazor mazé becá-becí asé. Laine saine noóile mottó jadu gorí don. Becá-becí manúic endilla cómazor mazé dahá zar, boiddo loi jadu loi foribó táikke. Jadu thuna hín goré. E manúic íba yó zehón uggúa maincóre jadu goijjé dé óile, manúic íba yó hálakor bútottún, Allar Rosule hoódde, ó báiyain ókkol. Iín añár góror hotá noó. Aiyó, nahók honó uggúa maincóre zan kotól gorá. Yián óiye dé muhlikátor bútore, hálak ó dé hamor bútore, duniyai ar ahérator mazé hálak ó dé ham. Endilla cút, ze cút añárar cómazor mazé, bainnar duanor mazé, cúnar duanor mazé, cúnna bana di thiañ luwaibá, cómazor mazé aám 99 zon maincé iínor hár. Iín Alla Kuranor mazé hoódde, iín sórasóri cút, ziín 10,000 diyóre 100 thiañ barái loón. Zendilla añára cúnnar duanor mazé cúnna bana dir, iín beggún cúdor bútottu óibo. Tóile añára hálak ói zagói dé hamor bútottún gorí diya. Endilla etimor mal há, baf mori giyé, egana guccí nái, foicá horí mal fottor asé, ítar mal há, iín añárar cómazor mazé ebbere aám maincé goré. Endilla zongóttu firi aái zongói, zongor mazé nozon, fitfiraiyeré fissá aái zongói, yián añárar koumor bútore e hotágan onoráre wazi goríbolla azer hádis ibá loiyóre aiccí dé moksód. Ó báiyain ókkol, vidiyore skip nogoijjó, yián buzó. Jihád ze zagar mazé waki óiye, e din hínor mazé, zaga hínottún fólana tará goróggoi, añára jihád nogoijjúm hoiyóre fitférai aizongói, yián ekkán hálak. Allar Rosul hoódde yián ekkán hálak óde cis. Ziyánor dóriya manúic duniyai ar ahératot mazé hálak ó. Mor báiyain ókkol, añára aziya jihádore nogorí, fissá firai der goidde, Allar Rosul hoódde manúic íba muhlekator bútottún, hálak óde ér bútottún, zibáye zongor dinor mazé fit firaiyóre aái zagói. Gorgói tuáñra, iín añára gorí nofaijjúm. Iín jihád hoçé asé de aijjó, iín jihádor foros no, endilla hoiyóre inkar gorí, mutamut zong ze zagar mazé, ze dinor mazé, ziyán mazé zong, maramari kafér loiyóre cúru óiye, e zagattún fit firaiyóre aái zongói. Fit firai aái zongói mani nogorón eri, zong nogorón. Zong wake óiye Arkanor zobinor mazé, goróiya gorór hoóde añára nogoijjúm buli firi aigiyói de añára beggúlun, añára beggúlun muhlekator bútore góilli yián onora zano né? Koum guñça, zodi añára jihádor inkar goijjí de óile, bas, ene, endilla mufassirin ókkole hoódde, jihádor inkar goróiya, íte yó kafer. Jihád nái, jihád gorá noforé, ín kiyólla gorá foredde, maramari buli buzé zará, ítara yó kaferor bútottún hoódde, nauzubillahi min zalik. Ó báiyain ókkol, añára onora e háñttan ham, iínor mazé aksor zinícor mazé añára laiggé, háñttan ham iín beggúlun añára koumor bútore asé diya. Ze koum hálak ói zargói, hálak ówat asé. Kiyólla koum iín, zat iín hálak ódde yián aziya onora mani logói. Allar Rosul hádisot hoódde, ze maincé Allar sáte córik goijjé íba hálak óibo, añára gada córik gorí, nobuzídduwa córik haré hoó. Ane báiye hábar de, báiye de, bái noóite mori zaitam bói, fua noóite mori zaitam bói, Malaysiattún, Saudi Arabiottún, Amerikattún, en hoóiddiya. Ene Indonesia noóite buli dahá zaito tuáñca. Iye añára tawakkul Allar uore nogorír. Añára Allar uore tawakkul nogorír. Indonesia uore tawakkul gorír, báiyor uore, baddar uore, bafor uore añára tawakkul gorír. Endilla ki gorón? Ar uggúa nahók, hé, endilla ki gorón? Jadu gorón. 24 gónta añára jadu hoóde ki zinis? Boiddor hañsé gilé, jadu wagaira iín goillé, iín goittó gilé saler din mani bera ebadot kobul noó buli hoór. Endilla ekkán ham añára somazor mazé gorír. Hálak óibo né niki gom óibo, koum íba, zati íba, onora buzí soó. Yendilla ar uggúa nahók, ar uggúa insánore kotol gorón. Ene ziín Allaye nene mana goijjé endilla uggúa maincóre ki gorón, kotol gorón, yiáno añárar bútore hálak. Endilla cút hon. Yián añárar bútore beci, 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 beci. Gór háin cút há. Cút hoódde yián ki zinis noó de sinir. 1000 diyóre 1020 thiañ lon, íbar hoóde cút. Zendilla duanor mazé 10,000 bana diyéle, abbar zaile 11,000 diya foré. Cút doya loya. Hodin duainne cút dedde añára ki goittám? Doya loya duni fati jahannami. Duni fati jahannami, muhlekator bútore goille. Endilla etimor mal há, endilla uggúa fua mori giyói, zaga sombot asé, sañsaiye, zeñçaiye, mouye, dadaiye, íinore bák zuk gorí cúndor goríyore, bafor dina zobinor dilla bák gorí hádde beci manúic somazor mazé asé. Allah íinottú añárar basók. Yá baade zongottu firiya, yián añárar koumor mazé mochúr ói giyói. Zongor dinor mazé fit firaiyóre aái zongói, yián muhlekator bútottún louthai louthai hoóidde. Ó báiyain ókkol, yián añárar bútore beci. Etolla. Héndilla fak daman maiyafua, ze maiyafuaye burai nógoré, hóraf kam nógoré, zena nógoré, héndilla uggúa maiyafuare tuhumot lagon. Tui falan loi ere ki goijjós? Ene zena goijjós, héndilla ekkán zenar tuhumot laga. Yián óilde sobsete dhoóñr ekkán biyaram. Etolla e hádisor mazé ze háñttan hotá hoiyé añárar koumor mazé aksor faa za. Abar enno de ki video mazé honikkáre bonnai goittó aiccí de yián honikká guman nogoijjó. Cút tuñí nize baze hoór, tuñí yián ekrar nogoillé nogoró goi. Endilla zongottu fottí uggúa manúic, aksor manúic firi zargói, hóde aññí gorír. Ekzone goillé noóibo. Mesal tor uore. Etolla bas kessúye gorér, cúdottúno baser bekkún. E háñttan hotá hoiyé de, eçé bútore 80% manúic koum ín goillá asé. Ze harone koum íba hálak ór, hálak ówat asé. Añára zodi inottú basi dóile, tóile añárar hálakiyot ziyán asé yían neeli zaibói, noóile no neelibó. Somazor mazé soóna mor báiyain ókkol, onora soóna, cúd no hádde hogór asé, zadu no gorédde hogór asé, boiddo no dóredde hogór asé, endilla Allar sáte córik no gorédde hodon asé, endilla manúic no maredde hogór asé, endilla etimor mal no hádde hogór asé. Ó báiyain ókkol, endilla jihadoré inkar gorédde hogór asé. Endilla, ene, zenar tuhumot lagat diyó de asé. Etolla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, e háñttan ham ze maincór bútore tákibo, manúic íba hálakor bútottún, borbadir bútottún. En mani, ze maincóre hálakolla buli hoiyóre tabiri goijjé mani en buzadde, ahérator mazé jahannamot zoiya ítara. Kiyá? Cúd hon, gúc hon, zadu gorón, endilla manúicoré maron, endilla etimor mal hon, endilla becá-becí, mane, añárálla pec óiye dé jihadoré torok goríyoré, añára éntun fíri aizón goi, yián añárálla beci dhoóñr ekkán hálaki. Ze jihad añárar Arkanor zobinor mazé salu óiye, e jihadoré añára fit fírai fíri zar goiddé, yián añáráttu gorá no foribó, mal nái, samana nái. Iín Kuran ar hádisor dolil mutabek sailé añárattún iín forosor uore ói giyé goi. Kiyá? Añárar maa bóinaindóre Kuran ar hádis eddíkka ero. Ekkán gura mikká hotá eri mor báiyain ókkol. Añárar maa bóinaindóre maijjé dé, haitté dé, zulúm goijjé dé, zai zulúm goijjé dé, iínor bodola loon de foros óiye. Jihad foros noóliyo, añárattún añárar maa bóinaindóre maijjé dé, añárar zobin hári loiyé dé, añárar maa bóinaindóre rep goijjé dé, iínor bodola loonnán de foros óiye. Jihad foros noó diri onorá hoódde, lekin bodola loonnán to foros óiye. Etolla mor báiyain ókkol, ei hádis sommáde beci kimoti hotá hoiyé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame, Sóhi Buhári Córifor hádis mor báiyain ókkol, bidiyo aññí eddúlla céc goijjí. Onorá meérbani gorí Allar waste e háñttan ham inóttu basibar cesta goró. Allah añár báiyaindóre, bóinaindóre, endilla háñttan hálak óde ham inóttu basaiyóre, duniyattú zaibar cómot imanoré fit gorí zaibolla buli toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.